จัดชุด ก่อนจะสวดมนต์จะได้กล่าวคำสุมาแก้วห้าบทธรรมก่อน เปิดเกมเบาๆ ก็ได้แล้วลูก อันนั้นเป็นเกมจุดเตียนได้อะ นี่เร่งเกียร์ 10 ปุ่น มันเป็นนี่ มันเป็นเนี่ย เอาเบาๆ เอาไป โอ้ฮะ ปิดยา อันจะเด้อ อยู่ Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ, namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ. Namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ, namāmi kammaṭṭhānaṃ nibbānagāmūpayaṃ, namāmi kammaṭṭhānadāyakaṃ. Cariyaṃ nibbānamaggotesakaṃ. Ācāya no bhante, ācakkhama yathābāle yathāmūḷhe, yathāakusale, ye mayaṃ buddha dhamma saṅgha kammaṭṭhānaṃ พนมมือก่อน Kammaṭṭhānāyakā cariyā saṅkhātesu pañcaratnesu atīte vā paccuppane vā āvi vā yāpi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādaṃ vā agāravaṃ vā akasima disvā yathādhammaṃ paṭikaroma. Tesaṃ no bhante buddhābhiratanapañcakaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayatho paṭiggaṇhantu sabbaṃ dosaṃ khamantu no. กราบสุมาแก้วห้าบทธรรม กราบสุมาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระกรรมฐาน พระพุทธ พระธรรม พระธาตุเจดีย์ สรีมหาโพธิ์ ที่เฮาได้ล่วงล้ำก้ำเกินไปโดยกายวาจาใจ เนาะ หรือตั้งใจบ่ดี บ่ตั้งใจบ่ดี รวมถึงนิวรธรรม ธรรมอันกั้นจิตกั้นใจ ทำให้บ่ได้บรรลุถึงอมตะมหานิพพาน เพราะฉะนั้นก็เวลาสุมาแก้วห้าบทธรรมก็ ประนมมือขึ้น เป็นการแสดงความเคารพ Pañcamāre jinorādo patto sambodhimuttamaṃ, catusaccaṃ pakāsesi dhammacakkaṃ pavattayi. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu catulokā anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsantahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti dvattiṃsā pāraṃ. Ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ dhammaṭṭhānaṃ punabbhavoti aciraṃ vatayaṃ vāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ vā kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattabahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ saññatena aniccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ saññatena sukhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā asārakattena sāraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ aniccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Ahampi homi jātidhammo jāti anatīto antahaṃ kalyāṇaṃ karomi kāyena vācāya manasā. Ahampi homi. jarādhammā jarāmaraṇatīto, tathāhaṃ kalyāṇaṃ karomi kāyena vācāya manasā, ahampi homi byādhidhammo byādhiṭṭhānatīto, tathāhaṃ kalyāṇaṃ karomi kāyena vācāya manasā, ahampi homi dukkhadhammo dukkhaṭṭhānatīto, tathāhaṃ kalyāṇaṃ karomi kāyena vācāya manasā, ahampi maraṇadhammo maraṇaṭṭhānatīto, tathāhaṃ kalyāṇaṃ karomi kāyena vācāya manasā. Yaṅkiñci kusalaṃ kataṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā mettī mettākaruṇā mudiṭā upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Saccapāramī sampanno sacca upapāramī sampanno sacca paramatthapāramī sampanno maitrī mettā karuṇā mudiṭā upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Adhiṭṭhānapāramī sampanno adhiṭṭhāna upapāramī sampanno adhiṭṭhāna paramatthapāramī sampanno maitrī mettā karuṇā mudiṭā upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Mettāpāramī sampanno mettā upapāramī sampanno mettā paramatthapāramī sampanno maitrī mettā karuṇā mudiṭā upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Upekkhāpāramī sampanno upekkhā upapāramī upekkhāpāramī sampanno upekkhā upapāramī sampanno upekkhā paramatthapāramī sampanno maitrī karuṇā mudiṭā upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Dasapāramī sampanno dasa upapāramī sampanno dasa paramatthapāramī sampanno maitrī mettā karuṇā mudiṭā upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Buddho buddho anantādiguṇo vata so bhagavā itipi. Būrapārasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ būrapārasmiṃ dhammamettaṃ būrapārasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Āganerasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ āganerasmiṃ พระ dhammettaṃ āganerasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Dakkhiṇarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ dakkhiṇarasmiṃ พระ dhammettaṃ dakkhiṇarasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Horatīrasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ horatīrasmiṃ พระ dhammettaṃ horatīrasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga Pañcasīlasmiṃ พระพุทธคุณัง pañcasīlasmiṃ พระธัมเมนะ pañcasīlasmiṃ พระสังฆานัง dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. พยัพพะรัสมิง พระพุทธคุณัง พยัพพะรัสมิง พระธัมเมนะ พยัพพะรัสมิง พระสังฆานัง dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. อุดรรัสมิง พระพุทธคุณัง อุดรรัสมิง พระธัมเมนะ อุดรรัสมิง พระสังฆานัง dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. อีสานรัสมิง พระพุทธคุณัง อีสานรัสมิง พระธัมเมนะ อีสานรัสมิง พระสังฆานัง dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. ปฐวีรัสมิง พระพุทธคุณัง ปฐวีรัสมิง พระธัมเมนะ ปฐวีรัสมิง พระสังฆานัง dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. อากาศรัสมิง พระพุทธคุณัง อากาศรัสมิง พระธัมเมนะ อากาศรัสมิง พระสังฆานัง dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปด ที่ประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาพร้อมกันห้อมล้อมรอบครอบทั่ว อาณา rājasemmānā khette samantā satayojanasataṃ sahassāni buddhajālā parikkhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปด ที่ประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาพร้อมกันห้อมล้อมรอบครอบทั่ว อาณา rājasemmānā khette samantā satayojanasataṃ sahassāni dhammajālā parikkhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปด ที่ประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาพร้อมกันห้อมล้อมรอบครอบทั่ว อาณา rājasemmānā samantā satayojanasataṃ sahassāni paccekabuddhajālā vikkhitte, rakkhantu surakkhito imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ พระสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอาณาตาราชสีมานาเขตเต samantā satayojanasatasahassāni saṅghajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. วันนี้สวดแบบแรป เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ สี่แนวนี่สวดแบบสุนทราภรณ์ สี่นี่สวดแบบแรป ศรัทธาจะได้เปลี่ยนบรรยากาศของเนาะ มันมีหลายทำนอง อันนี้เปิ้นฮ้องว่าทำนองม้าหย่ำไฟเด้อ สามเณรนะ Purattharattamikabhā puratthakhuṇābhūrabhārasmiṃ bhadhamme taṃ sabbato sabbato sabbaroga sabbabhaya ฮ้องว่าทำนองม้าหย่ำไฟ มีหลายหลายทำนอง แต่ว่าสี่แนวนี่เปิ้นเป็นแบบทำนองป๊าวไขว่ไปนะ ทำนองป๊าวไขว่ไป Purattharasmi bhābuddhaguṇaṃ นี่ทำนองป๊าวไขว่ไป สังเกตไปว่าป๊าวเนี่ย คือไปกระจาย นี่ แล้วแต่ใครจะชอบถนัดทำนองท่วงทำนองใด ก็สลับสับเปลี่ยนกันไป เอาละ ต่อไปเมื่อกายวาจาใจสงบแล้ว สมาธิตั้งมั่นแล้ว ก็จะได้นั่งเจริญสมาธิภาวนา ประนมมือขึ้นเน้อ ว่าเอาไว้ Imaṃ vipassanākammaṭṭhānaṃ adhiṭṭhāmi. Imaṃ vipassanākammaṭṭhānaṃ adhiṭṭhāmi. Imaṃ vipassanākammaṭṭhānaṃ adhiṭṭhāmi. ปกมือลง มือขวาทับมือซ้าย อกผายไหล่ผึ่ง นั่งตัวตรงๆ หายใจเข้าพุท หายใจออกโท แล้วค่อยหลับตาลง เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าใผถนัดพุทโธ พุทโธ พุทโธ ก็ว่าพุทโธไป ถ้าใผถนัดพองหนอ ยุบหนอ ก็ว่าไป ถ้าใผถนัดรู้หนอ Imaṃ vipassanākammaṭṭhānaṃ paṭiharāmi. Imaṃ vipassanākammaṭṭhānaṃ paṭiharāmi. Imaṃ vipassanākammaṭṭhānaṃ paṭiharāmi. ວາງກຳຫອນກຳມະຖານ ດຳໆ ເອົາອະທິຖານເຂົ້າກຳມະຖານຢ່າງໃດ ເວລາເຮົາຖອນອອກກຳມະຖານ ກໍຕ້ອງຖອນ ວ່າກຳຖອນອອກຕົວດຽວ ເພາະວ່າຫຍັງ ເຮົາເຂົ້າແລ້ວ ເຮົາບໍ່ເອົາອອກເນຍ ກຳມະຖານມັນຈະຂຳນະ ມັນຈະຕິດຢູ່ໃນຈິດໃນໃຈນະ ມັນຕິດໄປທົ່ວສະພາບຮ່າງກາຍຂອງເຮົາ ເພາະເຮົາບໍ່ໄດ້ອອກກຳມະຖານ ແລ້ວກໍຈະແຍກໃຫ້ ພຸດທະເຈົ້າຄົນນັ້ນ ສາມະເນນຕົນນັ້ນ ສັດທາຄົນນັ້ນ ເປັນຜີປິດຜີບ້າ ເຂົ້າໃຈບໍ່? ພາສາພະກຳມະຖານເຮົາວ່າ ຈິດວິປະລາດ ເຂົ້າໃຈບໍ່? ເວລາເຮົາເຂົ້າກຳມະຖານນະ imaṃ vipassanākammaṭṭhānaṃ ອະທິຖານ ເຮົາອະທິຖານເຂົ້າ Imaṃ vipassanākammaṭṭhānaṃ paṭiharāmi ເຮົາຖອນມັນອອກ ເພາະສະນັ້ນ ເຂົ້າຢ່າງໃດກໍວ່າກຳຖອນອອກດັງໆ ນະ ຖ້າໃຜບໍ່ຢາກຈະເປັນຜີບ້າ ຕາມໃຈເດີ Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ dānakammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā saṅghe. กราบ เรียบร้อย จตุเนอ ศรัทธาญาติโยม